sere ki vua. Turaga na noqu Kalou, au na dau seretaki kemuni ki na veivanua kece ga, me ra vakatusa na yaca kece ga. Ni sa i kemuni na Tui Kalou qaqa. Io, sere, sere ki vua. Na veika bula, sere ki vua. Na veika cegu rawa, sere ki vua. Turaga, nomuni vosa wale ga e veisautaka na vuravura. Wamalai, lokiloki ra bula. Didivara, mataboko era rai. Didivara, mataboko era rai. O, sere, sere ki vua. Na veika bula, sere ki vua. Na veika cegu rawa, sere ki vua. Sere, sere ki vua. Na veika bula, sere ki vua. Na veika cegu rawa, sere ki vua. au sa bula vakai au sa kaya ko Jiova, sa sega ni vakararavi ena dua na ka, sa bula vakai koya voli. Ni sa raica ka rogoci au na noqu Kalou, sa bula noqu Kalou. O na seresere vua. Ni sa raica ka rogoci au na noqu Kalou, sa bula noqu Kalou. Amen, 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 amen. Sa bula ko i au vakai au ko Jiova. Sa mada. Kemuni na Kalou, keimami sa vakavinavinaka sara tiko vei kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami sa rokovi kemuni ka dokai kemuni vakalevu sara na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu na vanua ni vakadodonu toka ena Medium Correction Centre, ra tiko saka kina na luvemuni. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, ra dabe saka ka ra tu ena kemuni serau tabu ni serau savasava nidai. Vinaka vakalevu vei ira na turaga italatala, vaka kina vei ira na veiliutaki ena vanua ni vakadodonutaki ena itutu oqo na valeniveivesu na Medium. Sa vinaka vakalevu vei kemuni. Sa keimami sa ceguva ni vakalougatataka na soqoni qoka ni tiko kina na Kalou nidai, mo ni laurai ka saravi ga kina na Kalou. Qai cavuti na masu oqo, sega ni yaca tani, yaca sega ni Luvemuni ko Jisu Karisito, sa neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni. Emeni. Jisu. Ni sa bula vinaka na turaga, na cauravou, ena siga nidai sa veikidavaki sara tiko na siga nikua, kidavaki kemuni vakadua sara tiko na luve i Viti sa dabe tiko na siga nikua. Sa mada vakasau levu vua na Kalou, da vakasautaka tiko vakalevu na Kalou ena mataka nikua. Dodoka mada na ligamu qori vua dabe toka e yasamu, lulu mada vei koya, smile mada vavinaka vei koya, smile mada vavinaka vei koya. Tukuna vei koya, Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda ena mataka ni siga tale edai. Hallelujah. Praise God. Au nuitaka ni da marautaka taucoko tiko na mataka nikua. Emeni? Marau tiko na mataka nikua se sega? Marau. Okay, vakasausau tale mada vua na Kalou. Hallelujah. E ka levu tiko na vinaka. Au sa kidavaki keda sara tiko ena yaca ni Kalou ko Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena siga vinaka edai, veikidavaki sara tiko ena vukudra na iliuliu ni valenilotu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na italatala Iliesa Koroi, ko lani sa karua ni tu wavoki mai qoka ena itikotiko ni veiqaravi qoka, ena loma tiko ga ni yabaki qoka. Sa veikidavaki sara tiko ena siga nikua. Au na meu kidavaki keda vakadua sara, au kidavaki sara tale tiko ga na turaga na italatala ni veivakadodonutaki era dabe sara tiko ena siga nikua. Dua mada vakasausau levu vei rau na turaga italatala dabe tiko ena siga nikua. Kidavaki sara tale tiko ga na iliuliu ni vakadodonutaki ena Medium Correction Centre. Ni sa bula vinaka, vaka kina ivukevuke ni liuliu, vaka kina vei kemuni kece na turaga ni ovisa, kemuni na vanaba tiko na itikotiko qoka, sa veikidavaki sara tiko ena siga tale edai. Au sega ni guilecava meu vakabula sara tiko ga vei kemuni kevaka dua sara na vanua ni vakadodonutaki e Viti 15, na vanua ni vakadodonutaki e Viti nikua 14, kena ka 15 qoka, au sa vakabula tiko yani vei kemuni vakadua sara ena siga nikua. Na live stream e lako tiko yani qoka, lako tiko qoka na vanua ni vakadodonutaki ena Medium Correction Centre. Au raica ni sa udolu vakacaca ni sa sarava tiko mai qoka ena mataka vinaka nikua. Ia qo na Medium Correction Centre, so vei kemuni e tiko kei ira na luvemuni, ira na ganemuni, ira na tamamuni, na tukamuni, tiko qoka. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni ena siga tale. Dua mada na vakasausau levu vei ira sa sara tiko mai, ira na wekada. Au sa veikidavaki tiko vei kemuni na iliuliu ni vakadodonutaki e Viti kei Rotuma, kei marama commissioner, ni bula vinaka ma'am. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na deputy commissioner, assistant commissioner, kei kemuni na supervisors taucoko. Sa vakabula tale tiko ga vei kemuni na OCs, kemuni na turaga ni ovisa, vaka kina vei kemuni na marama ni ovisa, kemuni na vanaba, na liga ni wau, ni sa bula vinaka. Kei kemuni kece na gone ena vanua ni vakadodonutaki e Viti kei Rotuma, ni sa bula vinaka ena mataka vinaka tale nidai. Au sa vakabula tiko vei kemuni ena noda vanua lomani qo ko Viti, na yasana e 14, na matanitu e tolu vakavanua, ni sa bula vinaka. Na lewe i Viti na siga nikua, live stream e lako tiko yani qoka na valeniveivesu, na vanua ni vakadodonutaki ena Medium Correction Centre. Qaravi tiko na siga tale edai, vakavinavinaka vakalevu tiko ni rawa meda veisotavi vata tale ena vatavata vinaka qoka. Me vaka eda sota tiko mai kina, me se tekivu mai na siga Moniti, eda sa sota vata tiko mai. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni vakadua sara ena siga vinaka nikua, ni sa bula vinaka. Ni tu na veikorokoro, vaka kina tu na veiyatu yanuyanu, vaka kina vei kemuni tu na koro vavalagi, ni sa bula vinaka. So vei kemuni e sega ni dau raica tu na veika e yaco tiko ena vanua ni vakadodonutaki, ni sa tekivu ni raica, ni sarava tiko. Ia oqo na ka era lako curuma tu i keka, e sa ka levu na vakavinavinaka nomuni sa duavata tiko mai kei keimami ena veisiga qoka, ni sa lako tale tiko mai nomuni qaqa ni masu e lako tiko mai ena veisiga qo. Na wekaqu, eda sa sega ni tiko duadua tiko ga vata kei keda, tiko tale o ira saravi keda tiko mai. Datou lailai sara o keitou tiko qoka. Sega ni macala e cava na drau se sega, io ira sa saravi keda tiko mai qo sa udolu tiko vakacaca. Emeni. Hallelujah. Praise God. Kena ibalebale, eda tiko ga i ke, eda sa vakalotutaki Viti tiko kei vuravura ena siga vinaka tale edai. Dua tale mada vakasausau levu kea, na wekaqu siga nikua. Haleluya. Ia ni lako tiko mai qoka. Sega ni lako tiko mai mai na vuku ni lotu Wesele, se dua tale na yaca ni matalotu. Lako tiko mai ke, kau tiko mai qo na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu ko tiko na bula, ko veisereki, ko veivakabulai. Na Jisu qoka, ko e toso tiko kina qo. Oti na imatai ni wavoki ya. Keitou tini sara i Lautoka, na Sasavara, lako sara i Ovalau, lako sara i Taveuni, na veivanua ni veiqaravi kece sara qoka, keitou sa suka lesu mai. Qo sa mai tekivu tale tiko ena boro qoka, ena vula qo. So sa toso tiko na cagi ni Yalo Tabu, sa toso tiko qo, na wekaqu edaidai. Baleta e dua ga na bula, bula qori, vata na bula qo, me lesu vei Jisu ena ilala qo. Emeni, e? Haleluya. Praise God. E sa donumaka na gauna ni sa da tekivu, me sa da tekivu, da donumaka na gauna ni vakasoqoni vata ena rogo ivunau ena sere kei na meke. Emeni, e? Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu, sa vakarau qo na rogo ivunau ena sere kei na meke. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu qori. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu qori. Tukuna vei koya, na ivunau sega ni lako ga ena vosa volai, e lako tale ga yani ena qaqa ni sere, lako yani na wekaqu edaidai. Dodonu me na katakata tiko na yalomu vei Jisu ena mataka vinaka edaidai. Emeni, e? Haleluya. Ia sa sureti iratou na gone ena siga nikua. Ratou tiko ga qo na vuvale ga ni nona turaga na italatala, ni sa raica oti ga na turaga mai liu ya. Ratou tiko qoka na masu ga, ratou ga na nona vuvale, ratou na luvedra, ira na vugodra, ira na makubudra, era tiko qo. Vaka kina ratou na stage boys, ratou tiko ga ratou vakasigileti, vakajesi tiko ratou. Ratou na stage boys, ratou era ga na gone mai na maliwa kei Suva, yaco i Nausori. Era qo, era dau lako tu. Ko na lako tu ga iko kila tiko qori. Ko na lako tu ya. Ira lako tu ya sa veisau qo. Ko sa muri Jisu. Emeni. Haleluya. Ia, era sa mai vinakata me ra sa mai vunautaka vei keda na lako tu, sega ni dua na vanua ena cava kina. Vinaka mo sa lako ga vei Jisu. Ratou sa muri Jisu tiko, ratou sega ni cakacaka. Ratou sa muri Jisu tiko siga nikua. Ena ikarua ratou na vakasigileti tale tiko ga na cuva vei Jisu, ratou na gone yalewa. Era gone ga e lailai tiko ga qoka, era veitarogi tiko ga qoka na form 7, form 6, FNU, ra galala mai vica qoka, ra mai veitokoni tiko ena veivakalotutaki qo. E sa sureti iratou tiko me ratou sa gole mai ena siga tale edaidai, ena meke ena theme, ena gauna vinaka qoka. Haleluya. Haleluya. Io, meda sere. Sere ki vua na wekaqu ena siga nikua. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ia, sere, sere ki vua na wekaqu ena siga nikua. Haleluya. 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 Na wekaqu, sega tale ni dua e cecere ga na Kalou, baleta na loloma levu e solia tu vei keda. Na wekaqu, nikua eda se rawata tiko kina na bula vinaka oqo, na wekaqu, ena siga vinaka edai. Haleluya. Na wekaqu, siga edai, au cavuta tale, kevaka e dua na ka mo vakacerecerea, mo vakalavelaveta, kua ni laveti iko, na wekaqu, siga edai. Laveta tiko ga na Kalou oqo ena ilakolako qoka. Na wekaqu, siga edai, dua na siga na cava i ke na ilakolako qoka, eda na basika kece yani, eda lesu yani, na wekaqu, siga edai. Meda lai saumi taro vakadua ena vuku ni veika e sa caka ena yagona, na wekaqu, siga edai. Ia da vakananuma tiko, da vakanamata na siga ni sucu, na wekaqu, siga edai, na Jisu qoka mai rube ena kauveilatai baleta ni lomani iko vata kei au, me daru bula kina o kedaru ena siga edai. A beka na ivunau sa lako tiko yani. Vakacerecerei duadua ga na Kalou, na wekaqu, ena siga vinaka tale edai. Io, sa kerei ratou tiko na Cuva vei Jisu, na dua tiko na nodratou sere, na nodratou meke ena siga nikua, ratou na meke tale tiko ga vei keda ena siga tale edai. Na sere qoka original tale ga, original, ratou lagata tiko ga na gone qoka, dua na gone qo form 6 tiko, e lagata tiko ga o koya na sere qo, ratou na meke tale tiko ga o ratou ena siga tale edai. Au tukuna tiko qo, era na gone voli ga, ra lako tiko ga na vuli, lai soli tale tiko ga na taledi, era vakayagataka tiko na wekaqu siga nikua. Na gone yalewa, ko gone lewe ni koro qo, ratou na la gone qoka, ratou gone ni koro kece tiko ga, vasu i koro. Ratou na gone, ratou tiko qoka, na wekaqu siga nikua. Haleluya. Sega ni dua na gone ni Vanua Levu e tiko keka, gone ni koro kece ga tiko qoka. Haleluya. Praise God. Ia oti qoka sa qai kerei ratou na stage boys me ratou na vakarau tiko. Sere qo a bulia ga o koya, lagata, e sa na meketaki tiko. Ki vuravura. Haleluya, haleluya. Ia, ko na gone ga qori, ko lagata tiko na sere qo. Gone ga qori. Haleluya. Emeni. Vosa sau vei Jisu, ni vakasai. Haleluya. Haleluya. Ena wekaqu nikua, ratou ga na gone qoka, ratou lagasere tale tiko ga, ra buli sere, ra lagasere tiko na wekaqu nikua. Ena wekaqu nikua, na loloma ni Kalou e talei vei keda tamata kece ga. Emeni. Na veimataka ni da yadra mai, da raica na loloma ni Kalou, era tukuna tu na veika bula kece ga, era sa tukuna tu ni sa loloma na Kalou. Yacova ni mai rube na kauveilatai, mate kina, tiri kina na dra savasava, voli kina o iko na wekaqu nikua. E kaya tiko na vosa, dou sa sega ni voli na veika ca wale, sega na siliva, sega na koula, but the precious blood of Jesus Christ that was shed on the cross. Emeni. E beka na itukutuku, na ivunau sa lako tiko yani na sere, dou sa meke tiko kina na wekaqu nikua, ka vakanananu kina na gone qoka, ka buli kina na sere ya, ka sa lagata tiko vei keda. Au kila e levu na ka e tu qori vei kemuni na wekaqu nikua. Rawa ni vinaka sara me buli kina vua so na sere vinaka. Rua, so na nomudou item e tiko, dua beka na nomudou sere e tiko. Kevaka e tiko dua na sere, oti na ratou na stage boys qai kerea me tou vakarau tiko mai na wekaqu nikua. Haleluya. Rogoca na wekaqu nikua, da sega ni tiko duadua tiko qo, ra saravi keda tiko mai qo vuravura. Io. O io, na Kalou ena cakava na wekaqu nikua. Haleluya. Vei ira na tamata era gumatua sara, era gumatua sara, na Kalou ena cakava na sere. Haleluya, haleluya. Tucake mada, tucake mada, sau mada vei Jisu. Let us all praise God. Haleluya. Io. Na Kalou ena cakava. Era saga takosova, era sega ni galova, sega ni ra cegu oti, sega ni ra cegu oti. Na Kalou ena cakava na sere. Vata tale mada. Vosa damu sa tadala, vosa damu sa tadala. Era saga takosova, era sega ni galova, sega ni ra cegu oti, sega ni ra cegu oti. Na Kalou ena cakava na sere. Haleluya, haleluya. Io, io, io. Na wekaqu, o na sarava, o na sarava na Kalou ni dau cakacaka mana na noda Kalou na wekaqu siga nikua. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Era gunu, era civi, era sa qai uasivi, era sa vakasakiti, era sa vakasakiti. Na Kalou ena cakava na sere. E vuki na wai me waini, na wai me waini. Era gunu, era civi, era sa qai uasivi, era sa vakasakiti, era sa vakasakiti. Na Kalou ena cakava na sere. Era kana mada ena mana. Era kana ena mana, era kana ena mana. Uta mai e macawa, era kurabuitaka ni sa vakarautaka, ni sa vakarautaka. Na Kalou ena cakava na sere. Era kana ena mana, era kana ena mana. Uta mai e macawa, era kurabuitaka ni sa vakarautaka, ni sa vakarautaka. Na Kalou ena cakava cakava sara. Na Kalou ena cakava sara. Na Kalou ena cakava sara. Haleluya, haleluya. Tara na dabedabe na wekaqu ena siga nikua. Tara na dabedabe. Haleluya. Na wekaqu siga nikua. Na lakolako era lako voli mai kina na Isireli, era takoso mai Ijipita me lako kina yani vou, raica tiko na cakacaka mana ni Kalou. Emeni? Emeni? Na wekaqu siga nikua, na cakacaka mana ni Kalou era sarava, era kana ena mana, ena ilakolako yabaki 40 na wekaqu siga nikua. Era sarava kina na cakacaka mana ni Kalou oqo na wekaqu siga nikua. Kila vei keda sa raica tiko, eda sa sarava tiko na cakacaka mana ni Kalou. Our God is a working miracle God. He do wonders. Hallelujah. Noda Kalou na wekaqu siga nikua. Se cava na ka iko lako curuma tiko, na tavutu kei na mutao, na tasogo ni katuba tiko qori na wekaqu siga nikua, se na mavoa ni yalo tiko qori vei iko na wekaqu siga nikua. Na Kalou e dau cakacaka mana. Ya ga na ka au vinakata meu tukuna tiko vei keda ena qaqa ni sere, na ivunau sa lako tiko yani qo na wekaqu. Ena siga nikua. Qo sega ni tamata me vosa lasu. Na wekaqu siga nikua, dina tiko na vosa ni yalayala. Na wekaqu siga nikua, vakatau ga vei iko na vakarau nomu raica na Kalou qoka ena ilakolako qoka. E Kalou dina, e Kalou dau cakacaka mana. E Kalou e saravi, na wekaqu siga nikua, veisau na wai me waini, na wekaqu siga nikua, na ka e cakava vaka na qaqa ni sere sa lako tiko yani qo. Au tukuna tiko, I do not know what the situation like. Se cava, what are the challenges that you face in life? Na wekaqu siga nikua, nomu tiko qoka, na dede nomu tiko qoka, ya ga mo vakananumi keda. Noda Jisu, nomu Jisu, noda Jisu qo na wekaqu siga nikua, e dau veisereki, e dau veivakabulai, e dau veivagalalataki. Ni ko cavuta na Jisu qoka, na wekaqu siga nikua, sega ni na Jisu qo e dau cakacaka mana. Haleluya. Emeni? Haleluya. Io. Sa dodonu me sa lako mai na nomudou sere, nomudou sere, nomudou item. Na wekaqu siga nikua, vakasau mada vua na cauravou qoka. Levu na neitou lako wavoki tiko qoka, levu na sere dau laga tiko. Sa toro tiko tiko, dua sa laga oti na noa, rai na laga tale beka vei kemudou nikua. Sa launch taki oti na noa mai na itikotiko ni vakadodonutaki mai Minimum, nodratou sere na Minimum. Ena qai vakamacala kina o Tiko. Emeni. God is good. All the time. Naka, se bera ga niu lagata na sere oqo ena mataka ni siga nikua. Taura toka ga na yau vinaka qo tou sa naka tu kina noqu bula vei kemuni vakadua na matavitacini. Ena mataka ni siga nikua. Keitou beka so noqu vukivuki, so noqu vosavosa. Rere ni mata, draki ni bula e bulataki. Sega ni salavata kei na yalo qaravi Kalou tu vakadodonu qaravi kemuni. Vatu ni tara tu beka na nomuni dui bula vakadodonu. Kerea tu kina nomuni veivosoti, kei na nomuni veisereki ena yakavi. Vosoti. Kerea veivosoti tale tu ga vei kemudou na liga ni veiqaravi. Ke so beka na malumalumu, so na veitovo ni vosa e vakamavoataka na yalo. Kerea tu kina nomuni veivosoti, kei na nomuni veisereki ena yakavi. Laka na sere qo, vuku ga ni Bula Druka, na yaca ni sere ga qo na Bula Druka. Ena vuku ni vakasaqaqara. Na vula sa oti ga, leqa kina na ganequ. Au sasaga meu lako kina, ia sega ni vakatarai. Io, au mai beitaka kina na Kalou. Io, au qai mai liaca ni sega ni dua na ka e yaco, e yaco tiko vakacalaka, e lewa kece tiko ga na Kalou ka vakatara tiko na Kalou. Ko vakatutusa tiko kina vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Nanuma tale tu ga na sere oqo, vakananuma tiko kina na dua na noda itokani ko sa vakacegu ena siga vakabauta sa oti, Timoci Soro, ena vuku ni nona bula maliwai keda tiko ena veisiga. Turaga, au cabora na noqu bula. Au sa vakatusa noqu ivalavala ca. Ni vui au e nomuni dra, meu sa savasava. Ni vosoti au noqu Kalou, ka mai buli au vou. E sa takali na veibula makawa, me sa vou na ka kece ga. Mo ni vosoti au. Ni bula e lomaqu, meu sa tamata vou, me vusa kece ga na noqu vei, me vusa na gagadre ca. Ni vosoti au noqu Kalou, ka mai buli au vou, me sa takali na veibula makawa, me sa vou na ka kece ga. Turaga Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ni mai tuberi au ki na sala ni bula, meu sa tikotiko ga ena nomuni sera. Ni vosoti au noqu Kalou, ka mai buli au vou, me sa takali na veibula makawa, me sa vou na ka kece ga. Jisu noqu iVakabula, me mate vakaloloma, me boko kina noqu ca e nona dra savasava. Au gadrevi kemuni, mo sa mai noqu tu. Mo ni vosoti au noqu Kalou, ka mai buli au vou, me sa takali na veibula makawa, me sa vou na ka kece ga. Me sa vou na ka kece ga. Me ni valusia tale tu vua na Kalou oqo na lagilagi, cecere, rokovi na dokai me nona duadua tu ga na yakavi nikua. Vinaka. E so e sini vakasausau. Itavi levu. Na nona itavi kei na noqu itavi, tautauvata sara. Ko e vakadewataki Jisu ena sere, au na vakadewataki Jisu ena vosa. Tou rawa. Tou ni qai vakasausau ga vei au, vakasausau vakalevu vei koya. Emeni. Vakasausau, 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 vakasausau. Dua na ka e laurai tiko ni tu na koya. Koya na sere koya e votai tiko vei koya na nomuni itokani sa mate. Se cava, dua sa rogoca na italanoa se bera, se. Ni rogoca, ni raica. Ni rogoca, ni raica. Au taroga e mate vakacava? Volleyball sara tu ga, collapse. Mate ena yaco mai vei iko ena siga o sega ni namaka. We will all die one day. Be prepared. Vakarau. E sega ni tukuna tiko mai na iVolatabu, sega, o ratou i valeniveivesu, o ratou na sega ni mate. O ratou na suka sara, e ratou na qai lai mate. E sega ni vaya. Sega ni tu tale ga na iVolatabu, talatala Ilesa Koroi, oti sara nomu gauna ni veivakalotutaki, o lai ka mo qai lai mate. Sega. Tukuna donu Same, kemuni saka na Kalou, ni vakavulici au meu kila na noqu iotioti. Ni via vakavulici keda na Kalou meda kila na noda iotioti, ia meda vakarautaki keda ga. Keda ga, nikua sara ga qo. Kena dua e curu ga i tuba qo, collapse. Tukuna vei koya o Josamu, iko na sega ni kila na siga o tokitaki kina i ke. Tukuna vei koya. Tukuna vei koya o Josamu. Kevaka o sa tokitaki qo, qai sega tu ni ko sota kei Jisu, rogoci au sara. Rogoci au sara. Tokitaki i ke mo sa mate, qai sega ni sota kei Jisu, isa, na wekaqu. Ena lai vaka-aleluya sara qo. O iko na qai lai vakaoilei sara. Tarogi koya o Josamu, o iko via aleluya se via oilei? Tarogi koya, iko na via vaka-aleluya se o via vakaoilei? I'm here for your soul. I'm here for your soul, for your spirit, for your heart. Au tiko. O ratou na ovisa tu qo, ratou qarava tiko na yagomu, ka kece, ka kece, ka kece, nomu kana, ka kece vakaisulu. Matanitu e qarava tiko ya. Iliesa Koroi is here for your heart. Ia na yalo qori, only the word of God. Apart from the word of God, sega tale ni dua na ka ena qaravi kina na yalo qori me vinaka. Sega vakadua. Ke o sega ni dau via rogoca tiko na vosa ni Kalou, guilecava na vinaka, e sega ni dua na vinaka na yalo. Kua ni nanuma ni o rawa ni buli iko tale e dua na ka i vuravura qo, mo qori na yago qori o caka ivalavala ca tiko kina qori, e qele o koya, e qele. Koya e tiko mai loma qori, au lakova tiko mai o yau qo. Au talai tiko mai kina, koya e tiko i loma qori. Qori, koya qori na qai lako vua na Kalou. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ko Jiova. E kau tani, o iko sega ni lewa. Kau tani. Kena ikarua, ena qai suka tale na qele, me qele tale me vaka e liu, ia na yalo ena lesu vua na Kalou o koya ka solia. E solia mai na Kalou na yalo qori. Na yalo qori e dodonu me nona na Kalou. Kakua ni vakaveitaliataka tiko e vuravura qo. Emeni. Sa vinaka, me ratou laga sara mada na masu ga. Qo na sere keitou a kauta, neitou wavoki mai qo vei iratou na minimum. Minimum. Keitou laga sere ga, qai kauta tiko, qai caka na kena music, ka kece, sa record taki oti. Sa bera ga ni release. Sa nanumi ga me mai tavo rawa vei iratou na minimum na noa, me sa na qai lai release. Me lako na sere ya. Ratou mo ratou laga mada. E, dou via rogoca sega? E sega tiko nomudou sere keitou. A ratou mai Waiyavu, e dua nodratou sere keitou sa laga tiko. Sa record taki oti tale ga. Se drau ga ni keitou sa lai cakava i kea, me tou sa curu tiko, au sa nanuma. Dou laga yani. Baleta au tou sere mai Taveuni, tou lewa tu ga, tou rawa ni laga. Koya, koya na laga tale ga nikua vei kemuni. Na sere keitou kauta sara mai Waiyavu. Mai vaka music taki vakavinaka. Sa on vinaka sara tu ga qo. Qo na sere qo mai vei iratou na minimum. Ratou a laga e dua na group. Qai leqa o ratou mai na Max, mai tu ratou na Max. Keitou a tabu ni keitou kauta neitou talevoni i loma. Vica na nodratou sere vinaka. Qai kau ga na qaqana, sega ni cakava tiko, baleta ni sega ni kilai tu na kena ilagalaga. Sa mani sega ni rawa kina na nodratou sere. Ia koya oqo, keitou sa qai lako tarava oqo, sa kau i loma na mobile, sa record taki mai vica na nodratou sere. Me qai dua tale tou curu mai, keitou curu tale mai, ia ni sa na rogoca na veisere lako yani, vale vakadodonutaki, ni sa na lagati mai vakavinaka. Emeni. Na sere oqo au sa digitaka tale tiko ga, koya oqo na lai kau tani mai na Facebook. Au kerea na sere ya me lai keitou qai lai lagati. Rawa. Keitou qai dre ga mai kea, me vaka music taki vakavinaka. Dua tale, kevaka keitou na mai curu tale mai, keitou na mai lagata. Ke sega mada ga, keitou na sega bera ga ni release taka, keitou na kerekere tale. Keitou lako mada ga, keitou bau lai laga mada ga, me tavoci mada ga i keri na sere mai cake ya, keitou qai lako tale mai. Mo lako ga mai, mai lagati ga na sere. Vua na sere lagati. Emeni mada kea, vakasausau vua na Kalou. Ei. E so qo e sega ni vakasausau tiko, e? Qai tukuni ga mo sauca e dua tamata, au sa sau. E? Vakasausau mada vei a, sega ni bera ligamu, sau sara. Ni tukuni vakasausau vua na Kalou. Toka. Oti ga ya, iko dau gunu yaqona, da qai dau cobo tu na kai. Ya vala ligamu. Se cava? Na cava o cakava tiko ya? Tukuna mada mai na kena ivakamacala ni nomu cobo tiko. Mai na 10 ki na 12, waste time na cobo o cakava tiko. Se cava? O bau cobo tiko me cava? Macalataka mai. Kila ni tarogi na ka qo vei keda na kawa iTaukei, sega tu ni kilai. Se cava? E dua na cakacaka waste time vakaitabera. So e tukuna mai vakarokoroko. O cei vakarokorokotaki? Bilo yaqona. A? Koya da cobo tiko kina. O cei vakarokorokotaki? Bilo yaqona ya. Koya gunuva. Se vakarokorokotaki o koya gunu. O ratou round tu boto. Se cava? Round tu boto. Tamata wavoki wale sa tu ga na cabe toka mai ra ya. Ni gunu ga tu cobo. Waste time na cobo ya. Ya vala ligamu ya, waste time. Vakasausau tale vei Jisu. Vakasausau. Vakasausau, vakasausau, sa sega tiko ga. Vakasausau, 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 vakasausau. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Vai Jisu, vai Jisu, vai Jisu. Emeni. Eratou laga sere mada tu. I'm here for your spirit, for your heart, for your soul, to receive Jesus today. Emeni. Qai karoni vinaka, qai butuki sobu ga na noqu veitavota. Era katona voli ga, Jisu ni vakacegu, era sega ni kila. Jisu ni noqu bula vakacegu, semati vakacokotaki, vuvale lomani, tarai maca na vova ni yaloqu. Noqu gauna lialia e sa vosota oti tu. Jisu ga qai lomani au, sa i Jisu ga mai mate ena kau. Jisu ga qai karoni au, sa i Jisu na wekaqu dina. Vakasosau, vakasosau vei Jisu na wekaqu siga nikua. Totoka na qaqa ni sere ya. Ena qaqa ni sere ya e boli mai minimum sa lagati tiko na wekaqu siga nikua. Au sega ni kila de rairai dua vei rau vakila na bula biliraki, me vaka na qaqa ni sere tiko na wekaqu siga nikua. Mai tiko loma qo, levu tiko beka na galili ni bula na wekaqu siga dai. Ke sa ra biliraki kece na wekamu, galili tiko na wekaqu siga nikua, na qaqa ni sere e tukuna tiko, Jisu ga qai wekamu dina. Emeni. Tukuna vei koya dau tiko yasamu, e lomani iko tiko Jisu. Tukuna ga vei koya, tukuna ga vakamalua vei koya, Jisu e lomani iko tiko na wekaqu siga. Mate ena kau ena qaqa ni sere na wekaqu siga dai. Tiri kina na dra, dra sa voli oti kina na wekaqu siga. Ni lomani keda tiko na Kalou. Haleluya. Ko da tiko na, ko da bula tiko na, ko na wekaqu. Ena siga dai. Dua tale mada vakasosau levu, vakasosau levu vua na Kalou na wekaqu. Ena siga nikua. Haleluya. Ia sa kerea dua na meke. Me vakalalai mai koya ni o lomalagi me sinai. E dua na yali me lesu, me lesu. Vei Tamada. Me vakalalai mai koya ni o lomalagi me sinai. E dua na yali me lesu, me lesu. Vei Tamada. A matanitu i Jiova sa toso. Sa toso. Haleluya. Haleluya. Kosipeli e Jisu me vakatetei. Me vakatetei na kailavaka, me tukutuku vinaka. A matanitu i Jiova sa toso. Io, matanitu i Jiova sa toso tiko na wekaqu siga dai. Io, toso, toso. Kosipeli e Jisu me vakatetei. Me vakatetei na kailavaka, me tukutuku vinaka. Io, me lala o eli. Lala o eli na wekaqu siga nikua. Haleluya, haleluya. Me dua na yali me lesu, me lesu. Vei Tamada. Sa vei Jisu. Haleluya. Na wekaqu siga nikua, so vei keda tiko qoka, era luveda. Haleluya. So vei keda tiko qoka, era luveda sa tiko na cava ni bula qoka. Emeni, e? Era luveda sa tiko na cava ni bula qoka. Era luveda. Ia o ratou na gone qoka, cegu vale e dua na pepa nikua, qai pepa tale macawa mai qoka, ra lako mai ra mai veivakalotutaki tiko na wekaqu siga. Emeni, e? Vuli lesoni tiko mai, cegu valai, tarai dua na pepa nanoa, lako mai so nikua, so sa cegu nanoa. Na veivakalotutaki, lako tiko na wekaqu siga. Era sa digidigi tiko na wekaqu siga nikua, me ra lako tiko, lakova tiko na veivakalotutaki. Sereki na vuli, ra lako tiko, ra muria tiko na veivakalotutaki na wekaqu siga. Ira na gone qoka, qo ra vuli tiko. Lelevu tale, ra sega tiko ni lako mai qoka, baleta ra tiko yani na veitarogi. Emeni, e? Au kila ni na bolei keda tiko, keda sa caba qase tiko, ira luveda se caba sara tiko. Kevaka e dua na vanua meda kauti ira tiko luveda, qo na vanua meda kauti ira tiko kina. Emeni? Da kauti ira tiko ga vei Jisu, me vinaka kina na noda Viti ena veisiga na mataka, na wekaqu, ena siga nidai. Ia kevaka me dua me wekada dina, na wekaqu siga, o Jisu duadua ga, me vaka na qaqa ni sere eratou a laga tiko na sere mai minimum, vaka tale na qaqa ni sere eratou sa meke tiko na gone siga nidai. Kevaka e dua me wekada dina ni lako qoka, o Jisu ga, ya na ivunau sa lako tiko yani, na wekaqu, ena siga nikua. Au sa kerei ratou na stage boys me ratou sa gole mai, na wekaqu siga nidai. Matanitu i Jiova sa toso tiko, na wekaqu siga nikua, na kosipeli sa vakatetei tiko, na wekaqu, ena siga nikua. Vakasausau tale mada, vakasausau tale mada vei ratou na stage boys. E rui lagilagi kida sarava na liga ni Kalou ni sa yavavala. Mo ciqoma vakamalua ena yaco dina sara, ni vakurabuitaki na nona cakacaka mana. Ena oca na tevoro me vakasaqai iko, ni sa nomu na madigi ena veivataki iko. Hey! E veitalia ga na vosa e kaya tiko mai ko vuravura, ni sa tu vakarau ko lomalagi me na veivataki iko. Mo vakabauta, mo vakabauta na vakayacora. Na vakacegu, na vakacegu ena solia vei iko. Iko bula ka vakatusa ena vakabauta. Vakabauta, o vakabauta. Vakabauta. Haleluya. O vakabauta na vakayacora. Vakayacora dina. Na vakacegu, na vakacegu ena solia vei iko. Iko bula ka vakatusa ena vakabauta. Rogoca, rogoca, rogoca. Io, io. Delana mai Kalivari, e sa yalataka oti. Na bula galala, na veisereki sa nomu oti. Hey! Cakacaka ni butobuto, sa sega ni na rawati. Na nona inaki kece na tevoro, na cala vakadua. Oh! Mo vakabauta, mo vakabauta na vakayacora. Hey! Io, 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 io. Na vakacegu, na vakacegu ena solia vei iko. Iko bula ka vakatusa ena vakabauta. O vakabauta. Bula ena vakabauta. Vakabauta, na vakabauta. Io, vakabauta, vakabauta. Vinaka na vosa na vakabauta, na vakabauta. Au via taura vei keda baleta ya na vosa e dodonu me yacova kece na tamata. Mo kila, kena matai mada ga mo kila na vakabauta, mo kila. Kena karua, mo rawata, mo lai yacova sara. Faith to believe in Jesus. Jesus alone, no one else. Na vakabauta. Ia na vakabauta, keu na tarogi kemuni kece na kai Viti na tiko qo, ko e kawa iTaukei. Mo ni vakabauti Jisu, keda kece qo eda na laveta na ligada. Se cava? Baleta ni da susugi tu mai ni sa gone me yaco mai qo. Ia ni rogoca, faith is not a possession. It's an act. Kena ibalebale, tukuna o Jemesa, e mate na vakabauta ke sega ni laurai na kena vakavatukana me cakacakataki. Rawa ni dua e kaya sara tiko ga, au vakabauti Jisu, ia e butako tiko ga o koya. Rogoca, rogoca ya. Rawa ni dua e tukuna, au vakabauti Jisu, au masu tiko qo, au lolo tiko qo, ia e kucu. Ia na vakabauta tiko i ke, head belief. It will never change a person. We need heart belief. Emeni. Koya na vakabauta tiko i ke, koya qo na qai maroroi iko. Na vakabauta eda na rawa kina. Emeni. Qo na vosa a vakayagataki mai valeniveivesu. Qo na vosa rogo levu a vakayagataki mai valeniveivesu. Rau na vesu tiko, rau sa ra yacova na vakabauta. Rau sa yacova tu na vakabauta o rau. Baleta na gauna e taro mai kina o koya na ovisa ni valeniveivesu. Koya e taro mai, sega tu ni yacova o ovisa ni valeniveivesu na vakabauta. E rawa sara ga ni situation ya e tu i ke. Levu i kemuni qo, sa yacova na vakabauta. Ia o ira na tiko mai tuba, sega sara tu ga ni sa yacova na vakabauta ya. O rau na tiko i loma, rau qai kaya vua na tiko mai tuba ni sa via vakamatei koya, vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Vakasausau mada i kea. Rogoca, e vakadewataka o rau na tiko mai loma vua. Baleta na cava vakabauti Jisu kina, qai kena ikurede. Mo na bula kina, o na watimu kei na luvequ, o ratou na bula kina. O iko kei na nomu matavuvale, Cakacaka 16, na wiliki kea. Mo na bula kina o iko. Na bula kina o iko. Taro kai vei o turaga ni ovisa. Na bula, bula cava au tu kina qo o yau? Au sa saumi vakavinaka tu qo. Au sa cakacaka vinaka. Au sa uniform tu qo. Na bula cava tale drau tukuna mai qori? O sa saumi tiko. O sa cakacaka tiko turaga ni ovisa. Ia e dua na bula, e na qai solia ga na vakabauta. Sega ni solia na nomu ilavo. Sega ni solia na nomu cakacaka. E na qai solia ga na vakabauta. Koya na bula au via tukuna yani qo. Qai ciqoma na turaga ni ovisa qo. Oi. Ia au sa na vakamuria. Qai vakabauta na Turaga o Jisu. Gauna e vakabauta kina, bogi ni siga, o koya e bridge-taka na lewa o ovisa. Qai kauti rau i tuba, e tabu ya. Matanitu o Roma ya sa cala kaukauwa sara ya. Kauti koya rau i tuba, lai qua nodrau mavoa, vakani rau. O rau na kai vesu, e veisau vakadua o ovisa tiko i tuba. Ena vosa wale ga qo na vakabauta. Au taro mada ga. Ko ni sauma, o iko sa yacova tiko na vakabauta. Baleta ya na ka ena qai vakabulai iko. Mo vakabauti cei? Vakabauti Jisu. Jisu ga. Sega tale ni dua, Jisu ga. Jisu ga. Joni 1:12. Joni 1:12. O ira kece ga era sa vakabauti koya. O cei? Jisu. Sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou vei ira sa vakabauta na yacana. Just believe in the name of Jesus, you'll be saved. Yes. Na yalomu e tiko qori. Koya qori sa lako tiko ga i eli. O yau, na noqu tu qo, noqu sentence o eli. Because the wages of sin is death, and that death is hell. Romans 6:23. Ia, noqu lakolako tiko qo. Vei au meu na qai sota kei Jisu. Koya sa roadblock tiko mai Kalivari na kauveilatai. Roadblock o koya i kea. Tu i kea. Kalivari. O yau meu sa kakua ni lako i eli. Meu lako lomalagi vua. Rogoci au sara. Keitou tiko qo me mai lala o eli, me sinai o lomalagi. Amen. Yes, to plunder hell, plunder hell and populate heaven. Today is the day. Today is your day. Yes. Very simple. Open your heart. Receive Jesus and his name. Wonderful name, the name of Jesus. Au kerea me ratou laga mada na masu ga, na sere keitou a lai kauta mai Waiyavu. Ratou laga na tiko mai Waiyavu. Mani kau mai, sa mai vaka-music-taki sara vakavinaka, me ratou laga. Sa sega ni keitou lai tavoca i Waiyavu. Ia, sa keitou sa na laga ga i ke. Ia, au sa raica ni sere qo e tiko i loma ni vale ni veivesu, vale ni veivakadonutaki, e tiko kina na sere qo. Keitou laga mai na max, au sa raica ni ra laga mai. Tou laga mai na minimum, ra laga mai. Tou laga mai na pre-release, ra laga mai. Au kila ni dou na kila tale tiko ga na sere qo. Ke dou kila, dou qai laga tale ga mai. Baleta na yaca duadua ga ya ena qai solia vei iko na bula. Kua ni nanuma ni dua tale na ka, apart from the name of Jesus, will save you from all sins. No. Without Jesus, there is no life at all. Emeni? Emeni? Sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura qo. Keda kece na tamata, o iratou na ovisa, o yau na italatala, without Jesus, no life. Sega ni dua na bula. Sa ra rogoci iratou mada. Ke o kila qai, sa u qai laga mai, sa. Dua ga na yaca. Io. Dua ga na yaca au kila, e kilai levu e vuravura, kei na veivanua kece sara, na yaca ni bula, na yaca koya. Veimataqali mate era bula, na paralase, na vukavuka, era rai na mataboko kei na gera, na lokiloki era lako rawa. Haleluya, haleluya. Na yaca ni bula, na yaca i Jisu, na yaca tale, sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna. E dredre na bula se rawarawa, ko na kunea na vakacegu ena veigauna. Io! Na vakacegu ena kunea. Niu a davo voli mai Peciseita, e sega e dua e tuberi au. Ni veigauna kece a valati na wai, au bera voli ga. E qai tarogi au na iVakabula, au kaya ni sega e tuberi au. Au sega ni kila ni sa i Jisu ga na noqu vuniwai. Haleluya. Na yaca ni bula, na yaca i Jisu, na yaca tale, sa vu ni bula vei keda kece ga. Io. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena Yaca i Jisu keitou kauta tiko mai. E bula kina na lokiloki ena valenisoro mai lagilagi. Sa veivakabulai tu ga. Talatala Iliesa Koroi qo, e vakayagataka sara tu ga ena bogi nikua. Na yaca qo e bula kina na tauvimate. Yaca ni bula. O, na yaca i Jisu, na yaca talei. Sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna. Dredre na bula se rawarawa, o na kunea na vakacegu ena veigauna. O na kunea na vakacegu ena veigauna. O na kunea na vakacegu ena veigauna. One of the sweetest name to pronounce, the name of Jesus. The sweetest name, not your girlfriend. Tukuna vei koya e yasamu, sega ni nomu itau gone yalewa. Mo cavuta tiko na yacana, tatewaitaki koya tu na veibogi. A ni cava, sega ni solia vei keda bula. Tukuna vei koya, cavuta na yaca i Jisu. Sa mosi a durumu, cavuta na yaca i Jisu. Rebuke in Jesus' name, oti na mosi qori. Mosi na ketemu, mosi ni ulu, tauvimate cava ga, or any problem whatsoever, speak the name of Jesus. Tukuna na yaca ya, sautaninini kina o dakuwaqa, o degei, o cei tale na jimoni tu qo. Sautaninini ni ko cavuta na yaca i Jisu. Dakuwaqa yavavala. Dakuwaqa lako tani. Sa vosa yani qo e dua ai ca'odrovi vei iko. Lako tani. Kua ni vakadaici keimami tiko ni o iko keimami vu. O iko a tevoro ka dina. Lai tuba. Na yaca i Jisu, lako i tuba. Tukuna mai o dakuwaqa, io talatala, au sa lako. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Au kauta tiko mai nikua qo na message. Tukuna tiko vei keda na Maciu 1:21. Keitou sa lako tiko qo, vakarautaka tiko ga na veivakadodonutaki ena siga ni sucu. Qo na gauna e vakatokai na Christian calendar na Advent season. Advent season sa na tekivu sara na Siga Tabu qo me yacova ena siga ni sucu, na noda sa vakarautaki keda yani ena siga ni sucu nei Jisu. Ia keitou sa lako tiko mai qo, sa wavoki tiko mai qo, sa tukuni tiko mai na itukutuku ni siga ni sucu. Au kauta tiko mai vei kemuni na itukutuku ni siga ni sucu qo ena mataka nikua. Maciu 1:21. Vakayacani koya ko Jisu, ka ni sa i koya ga ena vakabulai ira na noqu tamata mai na nodra ivalavala ca. Ena vakasucuma o koya e dua na gone tagane. Vakayacani koya ko Jisu. Qo na vosa ni agilosi vei Josefa. She will have a son, and you will name him Jesus, because he will save his people from all their sins. Vakayacani koya o Jisu. O Jisu, e sega ni vakayacani koya o Josefa kei Meri. Sega ni vakayacani koya. Keda kece qo e vakayacani keda o bubu, o tua, o nau, o kuku, o cei tale. Tarogi koya mada, o iko vakayaca mai vei o iko? O iko vakayaca tu mai vei? O tu mai vei yacamu? O cei solia yacamu? Who named you? O cei? O iko vakayaca vei cei? Vei kuku, vei tua? Na yaca e tiko qori. Kila levu na gauna e buli keda na noda yaca, na yacada, e? E? Kemudou mai Lomaiviti, o cei vakayacani kemudou? Sa bera o lako mai o sa kerea, tata, o yau me yacaqu qo. A? Iko kerea mai, kemudou mai Lomaiviti, dou kerea mai na yacamudou. Qai o sucu ga mai vaqo, tata, au kerea me yacaqu qo. Sega, sega ni rawa. O qai mai kidacala ga ni sa o kacivi tiko. Jone, Jeke, Marika, se cava? E dua e vakayacani iko. Io, keda qo da vakayacani tiko ga e vuravura. O koya na gone qo, e tukuni sara vei Josefa, ei Joe, vakayacani, na watimu qori ena vakasucuma o koya e dua na gone tagane. Io, iko mo vakayacani koya o Jisu. Soli sara mai lomalagi na yaca qo. Emeni. Qo duadua na yaca e lako mai lomalagi. Vakayacani koya. Vakayacani koya o Jisu. Ena inaki qo. Na yaca qo e tu vata kei na kena inaki, kei na kena cakacaka. Na sa yaca e soli mai qo. With the mission and purpose of the name Jesus. O koya qori ena lako mai Ena mai vakabulai ira na noqu tamata mai na noqu ivalavala ca. Vakabulai. Na yaca duadua ya ena vakabulai keda na tamata. E sega tale ni dua na ka. Rogoci au, e sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura oqo me vakabulai iko, vakabulai au. E sega tale ni dua na ka. Au qai vakila ga, au vakadeitaki au niu vakabulai baleta ga niu a vakabauta na yaca i Jisu. Emeni mada i kea. Koya e veivakabulai na yaca oqo. Dau veivakabulai na yaca i Jisu Karisito. Au kauta tiko mai ya. Kauta sara tiko mai ya ena inaki oqo. Na yaca oqo e yaca tu ga vakaIperiu, vakaKirisi, na matanitu o Roma, vei ira na Jiu ena gauna ya. O koya e yaca ya e lako ga mai kea. Iesua. Ka mai vakayacana tu kina o Josua. Koya eda kauti ira mai taikadua oqo ki yasana kadua i Kenani, o Josua. Sa mai yaca tale oqo me lako mai na vosa vaKirisi, o Jisu. Jisu. O ni na rogoca tiko eso na lotu e tiko i Viti qo sa Iesua, Iesua, Iesua. Era vakayagataka tiko. Yaca vata ga. Era qai biu tiko mai ira. Ia, sega, Jisu qori e cala tiko na Jisu qori. Se cala se sega, au vakadinadinataka niu cavuti Jisu e moqe a tevoro. Niu cavuta na yaca. So era kaya tiko mai e cala, sega ni yaca dina qo na Jisu. Sega. Ia ko tukuna, o ira kece era sa vakabauta, era na cemuri ira na tevoro ena yacaqu. Yaca i Jisu. E so era tukuna mai, sega, sega ni o koya qori na yaca qori. Io, au sa vakayagataka tiko ga na yaca. Yaca i Jisu, lako tani tevoro, sa yavala sara ga o tevoro, sa moqe, sa lako i tuba. Era so era tukuna tiko ni cala. Sega, ni rogoci au. Au kauta sara tiko ga mai na ka ya. Na yaca ga i Jisu. Na yaca ga i Jisu. Baleta na yaca oqo a vakayagataki vale ni veivakadodonutaki mai Filipai, bula kina o Rauna tiko ya kei ira na va. Ko ira sara ga era cakacaka tiko, era yadrava tiko ya, e a caka kina na bula ena siga ya. O koya na ovisa, na watina, nona vuvale kece, eratou vakabulai ena bogi ya. Emeni. Na yaca talei oqo, kevaka e dua e ciqoma ena vakavakarau ni siga ni sucu oqo nikua, ena siga sara ga oqo niu na sureti kemuni, rogoci au, ena kauta mai na bula ki vei keda. Na cava na bibi ni yaca oqo? Rogoci au, na ivalavala ca ni tamata, we are all sinners and fall short. Na koya na noda sega ni yacova ya, rogoci au, mo yacova, e dua ga na ka e soli mai, sa i koya na Jisu qo. Jisu ga qo. Rogoci au, tukuna vei koya tiko yasamu, o talatala a vosa tiko mai ya, o koya tamata ivalavala ca tale ga. Tukuna, tukuna, tukuna. Tukuna vei koya tiko yasamu, tukuna, o yau tamata ivalavala ca. Tukuna vua, kua ni madua. O yau mada ga au sega ni maduataka meu tukuna, I am a sinner. O yau tamata ivalavala ca, o yau. Kena ibalebale, niu tamata ivalavala ca, o yau ga, noqu ivalavala ca e sega ni tu ena matanitu na kena lawa. Me rawa niu cakava na ivalavala ca oqo, lako mai o ovisa, mai tara na noqu itukutuku, kauti au ina mataveilewai. Tauri rawa. O iko ga, na cala o a cakava, e tiko na kena lawa ena matanitu. Ya na vuna o vesu mai kina o iko. Ia kevaka e tu tale tu ga na lawa me baleta e so tale na ivalavala ca, sega, o yau tale ga au tu i loma oqo. Tauri rawa. Na nomu tiko i ke, ke o kucu, ke o laba, ke o kana maruana, se cava na nomu cala, rogoci au, ke dua e kakase tiko mai tuba vei ira na ovisa oqo, ka dau vosavosa ca, dau mateni vei ira na ovisa oqo, eda tautauvata kece tiko ena mata ni Kalou, ni da sa tamata ivalavala ca kece ga. Emeni. Emeni. Ya na ka ena lako tiko kina na tamata. Se o tiko i loma oqo, se o ira na tiko mai tuba, se o OC, se o supervisor, kece eda tamata. We need that name. And that name is Jesus. Keda kece. Keda kece. Dou calata tiko qori na loma ni nomudou matavuvale. Dou calata tiko qori. Keimami tiko ena neimami matavuvale. Ia rogoci au, neimami tiko mai kea, na cava tale na galala e tiko kea, eda vinakati Jisu kece. Emeni. Ya na ka keitou kauta tiko mai na bogi nikua. Keitou sega ni kauti lotu Wesele mai, sega. Lotu Wesele sega ni vakabulai dua na tamata, sega. Noqu lotu Wesele oqo e sega ni vakabulai au. Noqu italatala oqo e sega ni vakabulai au. Vakavo, keu vakabauta na yaca oqo, yaca i Jisu. Koya oqo ena qai vakasavasavataki au, vakabulai au. Jisu. Sega ni noqu italatala, sega ni noqu kola au daramaka tu oqo, sega sara ga. Rawa niu dara sara tu ga na kola oqo, au lako i eli, o iko ni ko vakabauta nomu tiko ga i ke, ke o mate, o lako i lomalagi. O lai o yau i eli, o iko lai vaka haleluya mai lomalagi. Rawa ni veisau koya. Baleta eda sega ni lewa. Io, keda ga, da tovolea sara meda maroroi Jisu ena mataka nikua. Emeni. Sa yaco na message. Sa yaco yani. All hearts, all spirit listening today, you need that Jesus. Ke o calata kece na ka ni vuravura oqo, sega ni vakawati, sega na luvemu, sega na vale, sega na motoka, rairai dravudravua beka, ni yalovinaka ni kakua ga ni calata na Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Emeni. Kua ni o calata ya, kua ni o calata, kua ni o calata. Veimatalotu kece e lako tiko mai oqo e kauti Jisu tiko ga mai. Kauti Jisu tiko mai vei kemuni. Ena mai vakaitavi o koya na vunautaki Jisu, Jisu, Jisu. Koya na ka keitou kauta mai. A rauta. A rauta na vakaitavi. Ke sa yaco na message. A? Taura qo, sa yaco na message. Sa yaco na message. O Jisu ga e rawa ni veivakabulai. A? Rawa ni veivakabulai. E vakabulai mai na noda ivakabulai. Nomu tiko i ke, rogoci au. Nomu sevutaka oti nomu 10 na yabaki, 15, 20 i ke, e sega sara ni vakabulai iko mai nomu ivalavala ca. Rogoca sara. Rogoca. E tu biu tiko mo turaga na wai ke, 20 na yabaki. Ni oti i ke nomu 20 na yabaki, sega ni vakabulai iko nomu sa lako tale ki tu mai ke. Me vakabulai iko mai nomu ivalavala ca. Sega, e tu vinaka sara tu ga. Rogoca, ke bale, no, sega ni dua na kena betena. Qo maroroi wale ga mai vei ira na lewe ni vanua, mo mai tu i ke baleta na ivalavala o a cakava ya. De o na tiko tale. Ia, me bokoci na nomu ivalavala ca ni oti nomu sentence i ke, vosota, e sega ya. Rogoca, sega ni o galala rawa. That guilt will still be in your heart. Vakavo ga ke o vakabauti Jisu. Veivutuni tale na ivalavala ca, qai vakabauti koya. Ena siga ga nikua, koya na ivalavala ca 20 kina na yabaki koya kau mai kina i ke. Nikua sara ga qo, sa savasava vakadua, o sa vakabulai sara tu ga. Veitalia qai rai tiko mai o ratou na matanitu, sa vo tiko e 20 nomu yabaki. Sa vo tiko e 10 nomu yabaki i loma qori. Na vo ni yabaki ya, ya qai mai raica ga o ira tu ya. Ia na Kalou sa savasava tu vua na nomu ivalavala ca. Emeni, vakasausau mada kea. You are free, you are free, you are free. Tukuna vei koya na Kalou, I'm free, I'm free. By the name of Jesus, we are free. Emeni. Emeni. Yaco na message. Okay. Dua mada na nodrau meke na veiwatini, e? O rau meke wavoki tiko mai o rau na veiwatini. Dau favorite tiko, dau rairai vinaka tiko vei au nodrau meke. Rau na veiwatini. Sound man tiko ga na luvequ, na tabana ni media tiko qo, koya qarava tiko na Facebook a kece, na vugoqu, na watina, na marama ni Naikelea ga mai Kabara. Dau totoka tiko vei au na nodrau meke. Na meke ni soli bula, dau soli bula vei Jisu Karisito, e, kena meke tiko. E via vakalau tu na kena imoimoi. Lakalaka tu, e? Ni sa raica na lakalaka? Io, sa tiko vinaka tiko na luvequ qo na. Sarava mada. Hallelujah! Sau mada, sau mada me so na kakana. Kauta mai. Vakabauta mo cakava. Haleluya, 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 haleluya. Dua tale action chorus, dua tale, dua tale. Ke sa yaco na message, au sa marautaka sara ga vakalevu. Dolava na yalomu, ciqomi Jisu. Baleta ke sa o calata ya, sa maumau na bula eke. Tukuna vei koya e yasamu, waste time nomu 10 na yabaki tiko i ke, ke o calata Jisu. Tukuna vei koya, waste time. Tukuna vei koya e yasamu, kua ni o tamata waste time tiko iko nomu tiko qo. Tukuna, tukuna, tukuna vei koya e yasamu. Rogoca, vakayagataka nomu gauna ni tiko i ke. Kemudou sa yabaki 60 vakacaca tiko i ke. Ke dou sa mate, vakacava? Sa vakabauti Jisu, sa rairai oti lomalagi, sa savasava oti nomu ivalavala ca, se sa bera? Kena siga nikua, lako mai. De na yaco mai na gauna heart attack, me tukuni ga na heart attack. Sega, ya na mate ka dina ga. Heart attack o koya sa vakayagataka tiko qori na tabana ni bula. Sega. Sega ni heart attack. Sa cava? Na mate sa cegu ga o koya qo. Se cava? Se cava? Sa cegu ga o koya qo. O, sa mate. Ya na mate. Ya sara na definition ni mate. Cegu ga o koya e tatuki tiko. Kemudou sa voleka tiko ni cegu. Ni ko sa sivita na 40, na maka sa voleka tiko mai ya. Emeni. Lave liga mada ko sa sivita na 40 tiko. More than 40 years been in this world. More than 40, more than 40, more than 40. Okay, the grave is very near. The grave is very near. Emeni. I'm 64. Au sa kila sa voleka sara tiko ga vei au qo. But I'll pass 70, then I will go to the grave. Na sa dina, sega ni veisau ya. Au na sivita na 70, au na qai yaco yani kina noqu ibulubulu. Kemudou na kai Lomaiviti, ke sa yaco mai na ibulubulu vei iko, e cava? Dro. Dro. Ia na ka ni rarawa. Ni rogoci au sara. O bulubulu e sega ni lako mai vei keda. Rogoca au sara. Ka kece ga e vakaitavi kina na ligamu, kitaka na kena igu. Baleta e sega na cakacaka, sega na vakasama, sega na vuku, sega na kila ka ki na ibulubulu ko sa lako tiko kina. Rogoci au, e tu mai kea ko bulubulu ka ko lako tiko yani. Kevaka e lako mai na ibulubulu vei keda, o ratou mai Lomaiviti, o ratou na cici ka dro me kakua ni yacovi iratou mai na ibulubulu, ni se sega tu ni vakarau na bula. Emeni. Na ka e vunitaki vei keda, o bulubulu e tiko ya, o iko lako tiko yani. Kemudou na qase, dou kila, nomudou ibulubulu sa vakarautaki oti tu na kena siga. Sa vakarau oti tu. Sa vakalekaleka qo. Dou sa viavia 60 lako mai. Sa balavu mai ya. Sa vosa toka qo e vica ga na siga. Ia na bulubulu sa tiko mai ya. Sega ni o tu vaqo. Qai o bulubulu sa toso mai. Sa toso mai qori o bulubulu. Mo, sa toso mai ya, au tale ga sa na via toso. Se cava? Ia ka ni rarawa. O bulubulu sa tu oti tu ya. O iko ga o kalawa tiko kina. Dua ga na siga, o sa na sikalutu yani kina. Vakasausau i kea. Praise the Lord. Hallelujah. Sa donu tu. Au sa kila niu na yaco ki kea. Ia meu vakarautaki au ena noqu vakabauti Jisu. Dua tale mada na meke vei iratou na cuva vei Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Dua ga na kena gauna. Au sa tarogi Osi. Osi, sa vakalevu tiko na gauna? Io. Okay. Dua ga na kena gauna. Koya ga qo, oti ga qo sa oti tale. Na yalomu ga. Vakavinavinaka vei iratou na gone yalewa. Tou oti mai na veitarogi, tou vakacagicagi mai na vica na siga qo, ratou sa mai meke sara vei keda. Lekaleka ga na bula na wekaqu, lekaleka. Veivutuni rawa nikua, veivutuni. Eda talevi keda tu na nona loloma e tawa. Sa veitalevi tiko mai qo na loloma tawamudu rawa. Ko na sotavi vakaidina ni se nona na vakatulewa. Ulubale cava beka li, o na sauma lesu tale mai. Sau ni valavala na mate, ke ko sega ni veivutuni mai. Na veivutuni duadua ga sa sala ni noda vakabulai mai na noda ivalavala ca. Marau na reki vakacegu ga, sega na tagi na rarawa. Ko Jisu e tuberi iko tu ki na bula tawamudu. Ulubale cava beka li, o na sauma lesu tale mai. Sau ni valavala na mate, ke ko sega ni veivutuni mai. Sau ni valavala na mate. Io, io, sega na veivutuni. Ke ko sega ni veivutuni mai. Sau ni valavala na mate, ke ko sega ni veivutuni mai. Na ka e sau ni valavala ca na mate, e sega ni veivutuni. Okay. Au sa tukuna tiko na yaca i Jisu sa tu qo, sa soli oti tu mai. Mo vakabulai kina. E a sa soli oti tu mai ya. O vinakata se sega, sa tu oti tu. The prevenient grace of God. Sa vakarautaki oti tu na loloma ya. Sa qai vo ga o keda yadudua meda kalawa yani, meda yacova ya. Ia na matanikatuba me tadola kina na lako ki kea, mo veivutuni. Emeni. Nomu veivutuni, it's a change of mind. Veisau nomu bula, nomu vakanananu. That leads to change of attitude. E veisau sara ga. Na kena ivakaraitaki ga qo. Ni dua e veivutuni, koya na nona ivala, kevaka e dau nona malumalumu na vosavosa ca, gauna e veivutuni kina o koya. Koya duadua ga na ka qo ena kauta tani na ivalavala ca mai na tamata. Na veivutuni. Qo duadua na kaukauwa levu e tiko qo. Koya na rawa ni kauta tani, luvata tani mai vei iko na ivalavala ca e tiko qori. Ke o veivutuni. Emeni. Na ka qo me yacova kece na tamata. Mo yacova. Ni ko sa bera ni o mate, mo yacova. Veivutuni. Ni ko sa veivutuni, ena vosoti iko na Kalou. Ko na veivosoti ya, qai vakadrodroya mai na nona dra ka liviraki mai Kalivari, na dua na yabaki sa oti. Koya qai veivakabulai kina. Koya na vosa qo. Vakacaca ni ko Jisu ena vakabulai ira. Vakabulai ira na nona tamata mai na nona ivalavala ca. Ya na kena sala. Ya na ka e caka tiko ena vuravura levu qo. Me vakabulai kina na tamata. E liu, saga na Kalou me vakabulai na tamata, luvu na vuravura. Kamo Sotoma. Veika e yaco mai, me saga me vueta na tamata. Sa sega ni rawa. Jisu, he is the remedy. He came to pay the debt. Jisu. Dua na, keitou tiko mai na Max, mai na Max. Se na Minimum. Dua na marama tina. Ya na vinaka ni live stream ko lako tiko. Isa na luvequ. Isa na watiqu. Era sega ni sikovi kemuni tu mai. Ia era sa raici kemuni mai, era sa marau. Tura na wainimata. Qai dua na marama tina e vaqo, isa talatala. Qai kerea mada yani. Keitou sa sega ni veisiko tiko, au sa qai vakatataro tiko, e cava e sega ni veisiko mai kina vavana. E rairai o kemuni ga o ni dau solia na yaca vei ira ra mai veisiko. Ke donu. Ia, sa Sa qai va tiko qo na tina ni gone qo. Talatala, kerekere, qai veivosakitaka mada yani. Keitou via lai sikova yani na luvequ. Na yalo marama tini sara. Au via lai sikova yani na luvequ. E dau yali tu na yacai keitou ena veisiko. Me qai vakadewataka vua na luvequ ya ni keitou sa vosoti koya. Emeni. Rairai dua na mavoa kauta tu mai loma. E nanuma tiko koya ni tou sa bilirai koya na wekaqu. Qai tukuna mai na marama tina, isa, qai tuku me vakadewataki vua, talatala, keitou sa vosoti koya. Ke rawa ni keitou lako yani sikovi koya. Rogoci au. Se bera ni o kere veivosoti, sa vosoti iko tu na Turaga. Emeni. Ke o nanuma tiko ni sa la sara ga nomu ivalavala ca, sa sega ni vosoti iko rawa na wekamu, rogoci au. Jisu, ke o kaya nikua, I am a sinner, He will forgive. He will forgive you and cleanse your sins. Ena vakasavasavataka na nomu bula. Ia na ka mana veivakurabuitaki, the first class miracle, the cleansing of our sins. Ia na first class miracle. Ko na healing qo mai na tauvimate, sega, qori second class. First class miracle ena via vakayacora o Jisu vei iko nikua. Emeni. Emeni. Sureti iratou mada na stage boys me dua tale na ratou meke na moves. Emeni. Vakasausau mada vei iratou. Ni sau. Sa tovolea mada mo viria na bai ni nomu bula, viria na bai ni nomu matavuvale, viria na bai ni nodatou vanua o Viti, keda na kawa iTaukei. Sa rauta na vakarogorogocataki keda, meda sa veisau mada, meda sa vakarogo vinakataka na noda vanua o Viti. Emeni. Laveliga mada o koya mosita tu na nona vanua oqo. Laveliga mada o koya mosita na nona vanua o Viti. Dau cata ni rogo ca. Me qaqa na timi ni Viti. Se cava? Qaqa ga na timi ni Viti. Ke via rogo na yacana. Rogoci au, ni maroroya. Ena kilai o Viti ni vanua ca se vanua vinaka ena noda itovo ga na kai Viti. Se cava? Ia na itovo ya e lako tiko ena yalo. Na yalomu. Ia na itovo ya e sega ni veisautaka vakadua e dua na ka e vuravura oqo na yalomu qori. Jisu ga. Jisu ga. Rawa ni veisautaka. Da maroroi Viti tale mada. Emeni? Emeni? Au appeal vei iko. Se o kai Kubuna, se o Burebasaga, se o Tovata. Da maroroi Viti ena sala cava? Sega ena vuli, sega ena dua tale ka. Come to Jesus. Koya na qai vakavouya. Era vakamalumalumutaka noqu tamata, vakayacani na yacaqu, masu, lesu mai nodra ivalavala ca, gole mai vei au, au na qai rogoca mai lomalagi, bokoca nodra ivalavala ca, au na vakabula na nodra vanua. Me bula nomu vanua Kubuna, Burebasaga, Tovata. Me rogo vinaka, da vakalala na vanua oqo. Emeni? Vakalala na vanua oqo. Emeni? Me lala oqo, oqo me lala. Me ivakatakilakila ni sa lala tale ga o Eli, sa sinai o lomalagi, ena lala vakakina na vale ni veivakadodonutaki kina. Vakasausau mada kea. Kua tale mai vakalewena. Come to Jesus, come to Jesus. Okay. Ni curumi keda na Yalo i Jiova, o, eda na tamata qaqa. Viri bai, viri bai, viri bai. O Viti me rogo vinaka. Come on, come on, cavutu na ivalu, viri mada na bai. Viri na bai, viri na bai, viria na bai ni nomu vanua. Raica mada nomu vanua kei ira na wekamu. Meda sa tovolea, meda maroroya mada na irogorogo ni noda vanua. Viri bai, viri bai, viri bai. Tu cake, tu cake, da viria mada bai, tu cake. Tu cake, sau vua na Kalou. Tu cake. Tu cake, tu cake. Sau mai, sau. Me qaqa o Viti. O Kubuna, o Burebasaga, Tovata, veisau na bula. Io. Io, vakatara me yaco yani. Vakatara me yaco yani. mada, kaila mada, kaila mada. Haleluya. Io. Haleluya, haleluya. Tarai iko na bukawaqa ni Kalou. Haleluya, haleluya. Yes, somebody touch my soul. Io, laveta, laveta, laveta. Io, laveti na yacana, laveti, laveti, laveti. Kalou cecere. Haleluya, haleluya. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Vakasausau vua na Kalou. Na ka otioti ni wasewase ni noqu vakaitavi. O Jisu a rawa ni drotaka na kena itotogi. O Jisu. Koya nona sucu mai ya kei na ka tukuni mai me baleti koya. Mission and purpose e tu vata kei na yacana. O koya a rawa ni drotaka na kena itotogi. Koya e curuma e ono na mataveilewai. Vica curuma? Vica na mataveilewai sa curuma oti mai? Vica? Dua beka se rua? Jisu e ono. Ono. Kau i ke, kau i ke, me ra veilewaitaki koya tiko. Qase ni lotu, matanitu, vanua, lewai koya kece. E rawa ni drotaka o koya. Ia na nona, ni lai yaco na kena tau na nona itotogi, na lewa, o koya e sa totogi mate. Totogi mate. Kemudou totogi mate tu qo, dou mai tu ga, tu ga, tu ga, yabaki 90, sega ni dua e mate. Emeni? Jisu, koya e totogi mate. Nanuma tiko ya. Sega ni tu, ni tu ga me vica ga na yabaki me na mai tu i ke me tu vata qo. Sega. Life sentence ga me mai tu ga, tu ga, tu ga. Sega. O koya e vakamatei sara ga. Na kena itotogi me vakamatei. Emeni? Koya na yaco ya, koya na yaco ya. Me vakabula na tamata. E mai curuma o koya na mataveilewai. Me vaka ga o sa curuma. Iko lailai na kemu totogi. E levu cake na itotogi kei Jisu. Dina ga ni sega ni dua nona ivalavala ca. Dina ga ni sega. E cava e sega ni valavala ca kina o Jisu? Baleta e sega ni tamana o Josefa. Sega ni tamana o Josefa. Ke tamana o Josefa, qai dra ivalavala ca, ena sega ni vakasavasavataka tale ga na noda dra. Sega ni rawa, baleta e dra ivalavala ca. Lako mai na dra ivalavala ca vei Josefa. Ena vakarurugi iko na Yalo Tabu. O na kunekunetaka na gone, ia ena vakarurugi iko na Yalo Tabu. E kunekune ena Yalo Tabu. Sega ni dra, sega ni dra ni vuravura oqo. Koya duadua ga e dra mai lomalagi. Emeni. Ya na vuna e rawa kina vua na nona dra e liviraki mai Kalivari. E sega ni dua na dra ivalavala ca, e dra savasava, that precious blood of Jesus Christ. Koya na yaca ga ka soli mai vua ya. Lako mai ke. Tukuna o koya vei Pailato. Pailato, kila tiko na ka o cakava tiko vei au? E rawa sara ga niu tukuna vei tamaqu oqo me tala mai 12 ga na agilosi, lako mai na agilosi oqo me mai vakamatei kemuni taucoko oqo. E rawa ya, e rawa. Au kerea ga oqo e lako mai. Ia e dua na ka, sa na sega ni vakayacori kina na iVola Tabu. Au sa na vakarorogo meu muria mada ga, baleta na yacaqu e soli tu mai, Jisu, meu mai vakabulai ira na tamata. Ia na sala duadua ga meu vakabulai ira kina na tamata e vuravura, vakabulai kina o ira kece era tiko ena vale veivakadodonutaki ena minimum, sa i koya ga, o yau meu lako i Kalivari ena kauveilatai, meu totogi mate. E bolea o koya mo mate, mo bula o iko. Vakasausau mada e kea. Rawa ni drotaka o koya. Tamaqu, tala mada mai na agilosi me lako i ke. Me vakamatei ira kece. E rawa, e tu vua na kaukauwa kece ga. Na gauna mada ga eratou lako yani kina na sotia ni Roma, me ratou lai vesuki koya na were mai Kecisemani. Tukuna mai o koya na vosa qo, I am. Sa i au ga. Ratou sa vosa, kemuni, sa i au ga. Gauna ga e cavuta kina, o ira kece na vakamoto, vakaiselewau, vakaisasabai tu qo, vaka uniform tu, ra babale kece ira. E vosa ga. Bale kece. Bale kece. Ena loma ni gauna mosimosi ya, dua vei iratou e tara mai nona iselewau. Qai taya na daliga i maliko e dua na sotia. Cavuka daligana. Sa dra tu, sa tu i ra. Raica, koya e bula ena iselewau, ena vakamatei tale ga na iselewau. Tara tale o koya na daliga i maliko. Biuta tale vakavinaka. Coba tale. Mai coba tale yani. That miracle. Na cakacaka mana nei Jisu ena loma ni gauna dredre ya, sa cakacaka mana tiko ga. Loma ni gauna o tiko kina oqo, ke sa mani vakacava na kena dredre, Jisu sa rawa ni cakava tiko ga vei iko na that first class miracle to heal you from that pain, to set you free from that bondage, to save you from your sins. Amen. Ena vakarau sureti kemuni. Vakarau sureti kemuni. Ena siga levu edaidai, na dua tiko ga nodratou sere na gone. Jisu e rawa ni drotaka na nona itutugi. E bolea. Sa lai lili tu mai kea na Kalivari kauveilatai. Rogoca, qai vaqo mai na nona masu. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira qo, ni ra sega ni kila na ka era sa kitaka. Sega nona cala. Ia sa sotava tu o koya na kena itutugi. Na masu ya, rogoci au, e baleti au, e baleti iko. Mo kua ni o cudruvi, o valavala ca, o butako, o laba, o kucu, kana marijuana, dauyalewa, dautagane, mateni, vosa ca, vakanananu ca, yalo ca. Nomu valavala ca tiko ya, sega ga ni o mate. Rogoci au, sega ni o mate. Baleta cava? Na mana ni masu nei Jisu, kua ni cudruvi ira qo. Kua ni cudruvi ira qo. Kua ni cudruvi ira mai na minimum, kua Turaga. Au lomani ira me kua ni dua e lako i eli, me ra bula kece. Au kerekere, kua ni cudruvi ira mai na nodra ivalavala ca kece ga. E vosoti kemuni tu o Jisu Karisito. Emeni. Ke sa biliraki kemuni o ratou mai vale, cei tale? Rogoci au. Jisu e tiko vata kei keda. Imanueli na Kalou sa tiko vata kei keda. E sega ni biliraki keda. Ena rawa ni keveti keda mai. Emeni. Sa vakarau kacivi keda nikua. Kevaka o vakaio vei Jisu, tucake. Au sega ni mai vakasaurarataki iko. Jisu sa tu ga ena matanikatuba ka tukituki. Vakatakila 3:20. Ke dua ga e dolava, ke dua ga e dolava, ke dua ga e dolava. Ke o dolava, au na qai curu yani. Ke sa sega, au na tukituki tiko ga. Au na tukituki tiko ga. Jisu mai vakabulai keda. Siga sara ga nikua. Ni ko kala mai ke, o sa vagalalataki iko mai eli, o sa lako sara ga vua na Turaga Jisu. Isa. Dua beka e vesuki tu nikua. Tucake ga kere, tucake ga kere, tucake ga kere. Kaci, kaci tiko o Jisu mo lako mai. Kaci o Jisu, tucake lako mai. Jisu e kaci. Sega ni talatala ni lotu Wesele. Koya e waraki iko tiko nikua o Jisu. He's waiting for you, my friend. Sureti iko mo tucake. Kua tale ni o vakatarai Setani me lewa na nomu bula. Setani na kauti iko i eli. Rai vei Jisu mo na bula. Au sega ni vakasaurarataki iko. Jisu tale ga sega ni vakasaurarataki iko. Au kauta mai na itukutuku vinaka ni bula vei iko. Soli iko vei Jisu. Na wekaqu, kua ni o bureitaka tale nomu bula, lako mai vei Jisu nikua. Mai. Setani ena lako mai me butako, ravuta, vakarusa. Tucake. Lako mai vei Jisu nikua na wekaqu. O iko gadrevi Jisu. Qarauna de na bera. Qarauna de na bera. Heart attack ena lako mai. Kena siga vinaka ga nikua. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Wekaqu, sureti keda vei Jisu. Na yalomu e tiko oqori ena vinakati Jisu. O iko na vinakati Jisu. Ena dua na siga o na gadrevi Jisu. Sa kena gauna ga oqo, lako mai. Lako mai vei Jisu, lako mai. Vinaka, vinaka, tucake, tucake na vanua tiko kina. Ke sega ni o ivalavala ca, if you are not a sinner, I'm not here to call you to come to Jesus. No. If you are righteous, it's okay. But I'm here to call sinners to come to Jesus. Please come. All men are sinners. Please come. Come to your Savior, Jesus Christ. Come. Come to Jesus. Commit your life to Jesus. Stop committing sin, because you'll end up in hell. Commit your life to Jesus, you will end up in heaven. Come, my friend. Jisu, rai vei Jisu. Rai vei Jisu. Na rarawa, o na vutumuni ko soli ko vei Suena. Soli ko vei Jisu. Ko soli ko vei Suena. Soli ko vei, ko soli ko vei Suena. Vinaka, vinaka, vinaka. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Sa vakadinadinataka niu sa tamata ivalavala ca. Sa i kemuni ga na sala meu na lako tani mai kina, meu rawata na bula. Au vakatusai au vei kemuni, ni vosoti au. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Ni ciqomi au, ni okati au meu nomuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Ni curu mai, mo ni mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa veivutuni, kau sa yalataki au ki vei kemuni, meu sa nomuni. Au sa vakabauta, edaidai au sa rawata na bula tawamudu. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou, sa masulaki ira era sa tu e matamuni. Ni ciqomi ira, ni tauri ira, ni maroroi ira. Au sa vakabauta ni voli sa sega ni na lasu e nomuni vosa ni yalayala. Era na bula ko ira vakadua era masuta na yaca i Jiova. Sa mai masuti kemuni, au sa vakabauta ni ra sa na bula. So era lomalomarua, Turaga, ni yalovinaka, ni solia tale vei ira e dua na gauna me ra sota kina kei kemuni. Ena sega na bula kevaka keimami sega ni sota kei kemuni. Yaloi keimami ena qai cegu ga ni sa sota kei kemuni na itaukei ni yalo. Ni vakalougatataki ira ena siga nikua. Ceguvi ira ena kaukauwa. Ni vola na yacadra ena ivola ni bula ni Lami, me ra sa lewe i lomalagi era rawata na bula. Vakasavasavataki ira nomuni dra mai Burecheladra, Qeteqete, Navana. Gagadre ca kece ni yago me sa muduki, kau tani, sereki ena siga nikua ena yaca ga i Jisu. Ni rogoca na masu sa cabo vei kemuni. Cabo tiko ga ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Lulu, luvi koya Josamu, luvi koya Josamu. Na dabe sobu tale, dabe sobu tale, dabe sobu tale. Dabe sobu na wekaqu. Vinaka, dabe, na qai ra cakacaka mai, na qai tauri na yaca, na qai raici tiko mai na ka mo ni na qai qaravi kina. Era na buri tale mai e dua na timi, era na buri tiko mai. Era mai qaravi kemuni. Qo na rehab levu, na rehab, ena vakataucokotaka na rehab ko lako tiko mai, koya qo. Emeni? Koya qo. Koya qo. Ke dua na milioni o taura o lako i tuba, ke sega ni veisau na yalomu, sega ni dua na veisau ya. Sega ni dua na vinaka o na kauta i tuba. Ya na ka dina. Sega ni dua na vinaka o kauta i tuba. Baleta na yalomu sa leqa tiko ga. Ia ke sega ni dua na ka e soli vei iko, qai sa vinaka na yalomu, o iko kauta na vinaka ki na nomu itikotiko. Ya na ka dina. Qo me vinaka. Qo me vinaka. Qo me vinaka. Ni ca tiko qo, ena ca na tamata. Sa ca na tamata, ena ca na vanua. Sa ca na vanua, sa ca vuravura. Ia ni sa vinaka qo, sa na vinaka na tamata, ena vinaka na veiwekani, ena vinaka na vanua, ena vinaka o vuravura. Na leqa e tiko qo e vuravura, sega ni leqa ni vakasama. Sega ni leqa ni yago qo, e leqa ni yalo. Ya na leqa e tu qo e vuravura. Ia na kena iwali, Jisu, sega tale ni dua. O ira na tamata vuku i vuravura taucoko qo, era nanuma me ra na walia, ena sega ni rawa. Jisu ga. Ia na nomu vinaka sa tu ga vua. Emeni. Na mai cava nikua, vakavinavinaka ena nomuni tiko rawa. Meda mai toka ena vica na miniti qo. Vakavinavinaka vua na turaga na OC, kemudou kece sara na turaga ni ovisa, ni na liga ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na cakacaka levu ni cakava tu, na nodra maroroi tu. na gone e loma ni tikotiko qo. Keitou sa mai cavuta na vakavinavinaka, vakavinavinaka vua na italatala, nona ciqoma tiko. Keitou sasaga tiko qo me qai bera ni oti na yabaki qo, oti ni macawa me keitou sa tiko tale tiko na yasayasa vaka-Ra. Keitou toso tiko qo mataka, bogi nikua keitou sa tekivu i Korovou, oti mai Korovou, ena Vukelulu keitou sa tekivu mai Nasinu. Yasana oti kina i Suva, me qai siga ni sucu ni vakatawase, koya na macawa oya, me tou tiko kina mai Lautoka kei Ba. Tou sa oti kece sara ga, na neitou curu ya sa oti kece vakadua. Ia au tukuna tiko ni Kalou e totaka tiko neitou toso mai qo. Ia mo ni kila. Keitou lako i Lomaiviti, sega na ilavo, na ivodovodo. Au sa biuta ga noqu budget, 5,000. Lomaiviti. Vola ga, Turaga. Au kerea na ivodovodo qo, e tolu na lori, ratou na stage boys, keitou kece, sau ni keitou, keitou dau lai vakaraica ga neitou icili ni keitou lako vaya. Sega ni tu vata na lotu ke veisureti mai, keitou lako ga ni sa tu ga na veivale, vei ira na qase ni lotu sa tu i kea. Koya qo sega, keitou lako sa tu ga lai vakaraica ga. Ia rogoca, au kerea na ilavo ya, e solia ga mai na Kalou. E tara na yalodra mai Marshall Island, mai Amerika, mai vei mera biubiu mai. Keitou lako. Rawa. Vanua Levu, e 7,000 vakacaca i Vanua Levu. Vatu Raikuka. Tou lako. Sega na sede. Au kerekere ga. Turaga, qo neitou budget. So lako sara mai Marshall Island mai vei. Qori talatala e 4,000. Dou veivuke lakolako. Au tukuna tiko kina ni vinakata tiko na Kalou na cakacaka qo. Ka totaka me solia na kena ilavo. Se cava? Ia. Taveuni sivia e 10,000. Taveuni tu lako i wale vakadodonutaki Waiyavu. Sivia e 10,000. Sega niu kerea tale dua na vanua. Turaga, au via lako i Waiyavu. Me ra lai qaravi iratou mai Waiyavu. Sivia e 10,000. E solia mai na Kalou na ilavo ya. Vakasausau mada i kea. Ia, na nona nanumi keda na Kalou. Bale nanumi keda tiko ena siga levu nikua. Au cavuta tiko na vakavinavinaka, au via tukuna yalotaka ya, na nona totaka tiko na Kalou ni tou tiko qo. Qo na kena ikarua, au sa sasaga baleta au a sa yalataka oti tiko niu na lesu tale mai, au sega ni via cala noqu vosa ni yalayala, au sa mai tu kina qo. Emeni? Ia, a vakarau oti qo. So era sa comment mai, me toso tiko ga nomu yabaki cakacaka. Au sa me otioti noqu yabaki qo. December qo sa oti, me sa veisau. Ia ka ni marau ni conference, qai digitaki au tale meu toso tale dua tale na yabaki. Kevaka ena lewa na Kalou meu tiko tale i ke ena dua na gauna, au na lako tale mai vei kemuni. Emeni? E toka ga vua na italatala toka qo, ratou na dau ni veiqaravi, me ra na lesu tale mai vei kemuni. Au dau tagica nomuni bula. Au mositi kemuni. Noqu lako oti mai ya, sa tu na noqu bula e loma. Noqu mosita tu nomuni bula. Au na masulaki kemuni. Sega niu cavuti kemuni yadudua. Au na dau masulaki kemuni ena veigauna kece sara. Au cabora tu na masu baleti kemuni. Ni maroroya nomuni vakabauta. Ni maroroi Viti. Ni maroroya noda veidelaniyavu tabu vakaturaga. Me kakua ni na rogo ca. Emeni. Naka. Sa cava i kea, sa na dua ga nodratou sere na gone. Sa na tini kina na noda veivakalotutaki na siga nikua. Na oti na qai dua na nodratou sere ni vakanuinui vinaka ni siga ni sucu vei kemuni. Naka. Tou laga e dua na sere ni siga ni sucu me nomuni. Tou na qai laga e muri na nodratou vakanuinui vinaka vei kemuni. Vei kemuni kece ni sema tiko mai. Kemuni kece ni sema tiko mai. Tiko saka na turaga na italatala, na iliuliu ni ka ni tabana ni veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kei kemuni na veitokani ni tokani ni tomana tiko mai na turaga italatala ena siga nikua. Ni tiko tale ga na turaga na ovisa vakacegu, turaga ovisa Vivili. Ni tiko na veitokani ni gole tu mai ena mataka, ena siga levu ni siga nikua. Ena vukudra saka na iliuliu ni vanua ni veivakarautaki qo na Medium Correction Centre. Na vukudra saka na iliuliu ni tabacakacaka. Na vukudra saka na iliuliu ni division, ni Southern Division e Naboro. Ena vukuna tale ga na iliuliu ni talatala ni vanua ni veivakarautaki. Ena vukudra tale ga na luve i Viti, na taciqu, na tuakaqu era dabe tiko e dakuqu, era vakarautaki ka vakarurugi tiko ena vanua ni veivakarautaki oqo, ena Medium Correction Centre. Au tu cake meu gusudra me dua na neimami vosa ni vakavinavinaka ena nomudou yaco tiko mai ena siga vinaka nikua. E ka levu ka marautaki vei keimami na mataveitacini ni keimami bau kauwaitaki me keimami talevi tu mai ena mataka vinaka nikua. Na ilakolako, na veisiko ena siga vinaka nikua, au vakabauta ni yaco tiko ga kina na nona lewa o koya ga na dauniveibuli. Vakavinavinaka vakalevu na vei items kece vakayadudua, na veibolei, na veitukutuku kece sara e takoso na siga vinaka nikua. Au vakabauta ni na tara cake na bula, ka veivuke na bula, ka vakauasivi na kena na qaravi tiko ga e dua na Kalou. Au kila ni o koya ga na iwali ni veika kece ga. Sega vei keimami na ka me keimami na dolea kina me vaka na vanua keimami tu kina. Ia keimami sa duavata ga ni koya sa kauta na itukutuku ena lako, ena sega ni tale wale. Ena nomudou tiko na ilakolako ena siga nikua, ena vakacegu kei na marau ka vakauasivi vei ira na taciqu. Ni se bera ga niu mai dabe, au na taura na gauna oqo meu na, ena vukudra na taciqu era vakarautaki tiko na vanua ni vakarautaki oqo. Gone ni veiyasana, gone ni veitikina, gone ni veidelaniyavu, me keimami na dua na neimami vosa ni vakatutusa vei ira na wekai keimami era tu na veiyasai Viti. Viti, Rotuma, ena veiyatu yanuyanu, ena veidelaniyavu keimami dui cavutu mai kina, ena veitokatoka, ena veimataqali, ena veiyavusa, ena veitikina kei na veiyasana e 14 keimami dui cavutu mai kina. Vakauasivi ki na matanitu vua na turaga na peresitedi ni matanitu o Viti, vua na turaga na Prime Minister, na lewe ni matanitu kece sara. Kei ira tale ga na veimataqali, era veimatatamata era sa wili tale tu ga na vanua oqo o Viti. Kei ira kece na victims era victimize-taki ena vuku ni kisi keimami beitaki mai kina, keimami vakarautaki tu na vanua ni vakarautaki oqo. Au sa gusudra ena kere veivosoti, me keimami vosoti, me keimami lomani, me vaka ni dina ga na vosa ni da tamata cala kece ga. Au sa tu oqo meu gusudra ena kere veivosoti e Viti raraba ena mataka vinaka nikua. Au vakabauta ni keimami na vosoti ka ciqomi. Levu na ka keimami dau rogoca e dau vosataki tu me baleti keimami. Levu na vosa muri, levu na veivosa kece au kerea me na vakasukai ena siga nikua. Ni mani tiko kina na turaga na italatala, ni mani tiko kina na veitokani na gole mai siga nikua. Dua toka ga na vosa ni vakavinavinaka sa vakasotoa na kena iliuliu. Vinaka vei kemuni na viewers ni sema tiko mai. Au nuitaka ni oni sa na ciqoma tiko na vosa ni kere veivosoti ya ena mataka edaidai. Au veivakauqeti tale tiko ga ni yalovinaka ni dau nanumi ira na tu e vale ni veivesu, e vale ni veivakadodonutaki. E tukuna na iVola Tabu ena Maciu 25 tikina e 36, niu a tiko e vale ni veivesu, dou a mai sikovi au. Gauna cava Turaga? Na gauna ga o cakava kina vei ira ya, o sa cakava vei au. Dou lako, dou rawata na veivakalougatataki mai na ivakatekivu mo dou rawata na bula tawamudu. E dua na veilewai e caka i kea. Ke sa na kadua, au a tiko mai vale ni veivesu, dou sega ni mai sikovi au. Na gauna cava Turaga? Gauna o ni a sega ni lako kina vei ira ya, ni sega ni mai sikovi au. O yau au tiko mai vale ni veivesu. Ena kaya tukuna o Jisu. Dou lako ki na cudruvi tawamudu ena Maciu 25:41. Au veisautaka tiko yani vei kemuni kece na viewers ni sema tiko mai, ke tiko ira na wekamudou, nuitaka ni na dau lako mai kina mai veisiko baleta na veilewai ena laurai ena nodra ka. Ni ciqoma na vakatutusa, nodra vakatutusa kece na wekamuni tiko i ke era sa vakatutusa tiko yani. Rau na veiwatini rau dau veisiko tiko mai. Au kila ni ni sa dau raici rau tiko ena, rau dau veisiko tiko mai ke, tiko na wekadrau ke ena minimum, na medium, rau dau veisiko tiko mai kina. Tou lako mai na max, tiko tale tiko ga kina e dua na luvedratou. Sa qai keitou mai sota tiko qo, sa qai tarogi, e cava dau veisiko? Sega ni dua na dau veisiko e lako tu mai, sa 70 na yabaki. Isa, keitou sa na tekivu lako mai kina. Ia, so tale ga tiko qo, au vakanuinui tiko vei kemuni na viewers. O ira na yago, tini na wekada era tu qo, da mai sikovi ira. Sa vinaka, ratou sa na laga mada o ratou. Totoka qai vakaciri loloma. Siga ni sucu, siga ni sucu. mai Peceliema, e vale ni manumanu koya, tamata vuku, vakarokoroko na Tui ni Tui, e kana dina ga. Toka saka tale, domo ni agilosi ra sere tu sa sucu ko Jisu. Ni vukei keimami na Kalou. Keimami yacova yani na draki kei na inaki na nomuni yali e tamata mai. Mai bokoci na neimami ivalavala ca. Au sa vakarau veitalatala. Nanumi ira ena siga levu nikua. Levu na sega ni siga ni sucu vata kei na nodra vuvale. Ia ni ko ni na tiko ena siga ni sucu sa rauti ira vakavinaka. Ni sa nodra Turaga na itaukei ni siga ni sucu, sa na rauti ira vakavinaka era tiko i ke ena marau kei na vakacegu. Ni ko ni siga ni sucu vata kei ira. Kere veivosoti sa mai vakayacori, Turaga. Qai vukei Viti, matanitu, na vanua, na vuvale, me ra ciqoma ena siga levu edaidai. Qai vakalougatataki ira na gone, o ira na qase cake, o ira na cauravou. Ni qai maroroi ira na ligamuni mai na liga ni vu ni ca na tevoro o Lusefa na gata levu. Era kakua ni na vakacacani ni ra sa lesu vei kemuni. Nodra bula. E tu eso na matanikatuba ni ra ni dolava na Kalou me baleta nodra taraitaki nodra bula ni qai dolava. So na ka era tatadra tu kina. Veisotavi kina na Kalou. Ni maroroi ira na ligamuni loloma. Ni bera ni ra kacivi ena bula oqo, me ra sa lesu yani vei kemuni. Au sa masu ka kerea, Turaga, ni vosoti ira mai na nodra ivalavala ca kece ga. Veika era biu mai kina i loma oqo, Turaga, ena vukudra au sa tu kina e matamuni. Ni vosoti ira. Ni vosoti ira. Ni vosoti ira na Kalou. Nuitaka ni ra sa sosomataki. Sa na tiko ena galala. Sa na tiko ena nomuni vakacegu ni sa vakasosomataki. Ke ra qai raici ira. Rai tu mai na mata vakavuravura, mata ni tamata. Kemuni o ni sa kaya, o yau, o yau ga au sa bokoca nomu talaidredre ena vukuqu ga, au na sega ni. Turaga, ni qai nanuma. Totaki ira. So beka era tiko mai vale na watidra, na luvedra, na makubudra. Turaga, ni qai totaka nodra qaravi, nodra vukei. Tu nomuni vosa. Kevaka sa biuti au ko tamaqu kei tinaqu, ena qai keveti au cake na liga imatau i Jiova. Qai maroroya nodra veivuvale. Ni rogoca na masu, ira kece na veiqaravi na OC, turaga ni ovisa, ira kece na ovisa, ra veiqaravi ena medium. Au sa masulaki ira ni na soli tiko na yalo vinaka ni veiqaravi, na yalo vakaJisu, me ra veiqaravi kina, me rawa ni ra vueti, laveti nodra bula. Turaga, cauravou vinaka, lewe i Viti vinaka. Rogoca neimami masu. Sa cavuti na masu, na vakavinavinaka, na vakamuduo, na vakamolimoli. Sa nomuni na Kalou ena yaca i Jisu. Neimami Turaga, sa kerea na nomuni loloma. Loloma i Jisu, vakacegu, veitokani, Kalou na Yalo Tabu. Neimami vata edaidai, na gauna kece ga. Emeni, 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 emeni. Da vakasoso levu vua na Kalou ena siga levu nikua. Vinaka, ratou lako mada vei keda na nodratou sere ni vakanuinui vinaka. Ni siga ni sucu, me ratou vakanuinui vinaka vei kemuni ena siga levu. Marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, kena yabaki vou. Marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, kena yabaki vou. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas to you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas to you. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Jisu, Jisu na noqu Kalou. Au cuburi au, au tamata ivalavala ca. Ni ciqomi au, au vakatusai au ki vei kemuni. Ko vuravura sa temaki au e ca. Kena lasa na marau sa rawati au. Turaga na sala au sa muria tu oqo. Au na tini ena rusa, sega ni veisau. Jisu, Jisu na noqu Jisu. Jisu, Jisu na noqu Kalou. Au tamata ivalavala ca. Au vakatusai au ki vei kemuni. E vuqa na gauna au dau vuki tani. Ia nomuni loloma e sega ni veisau. Se duadua tiko ga. E sega ni se bau veisau mai. Sega ni veisau. Jisu, Jisu na noqu Jisu. Se duadua tiko ga. Jisu, Jisu na noqu Kalou. Sa tamata ivalavala ca. Au tamata ivalavala ca. I ciqomi au, au vakatusai au ki vei kemuni. Ni ciqomi au, au vakatusai au ki vei kemuni. Ni ciqomi au, au vakatusai au ki vei kemuni. Na sa koya ra.